All right, well, Shabbat Shalom. Shabbat Shalom to those here joining us. Shabbat Shalom to those at home enjoying the heat of their homes and the comfort. Hopefully we can add a little heat to life here as we go through our tefillah tonight. Shalom Aleichem. Shalom Aleichem, Malachi Asharid, Malachi Kadosh Baruch Hu Boachen leShalom Malachi Shalom Malachi Elyon Imelech Malachi Amlakim Kadosh Baruch Hu Baruch Hu leShalom Malachi Shalom Malachi Elyon Melech Malachi Amlakim Kadosh Baruch Hu Tzedkel Shalom Malachi Shalom Malachi Elyon Imelech Malachi Amlakim Kadosh Baruch Hu. The Kingship Psalms begin page 15 for Kabbalat Shabbat. Lechu niranina, lechu niranina, lechu niranina l'Adonai. Lechu niranina, lechu niranina, lechu niranina l'Adonai. Naria, naria, letzor yishenu, nikadma pana b'toda. Naria, naria, letzor yishenu, bizmirod naria lo. Lekuniranina, lekuniranina, lekuniranina l'Adonai. Lekuniranina, lekuniranina, lekuniranina l'Adonai. Ki al-gadol melech gadol. Arbaim shanakut bidor v'omaram to'ei levavhem b'mlo yadu dirachai asher nishbati ve'api im yivon el menuchati. 16. Shiru l'Adonai, shir chadash, shiru l'Adonai kol haaretz, shiru l'Adonai baruchu shemo, basru meyom leyom yeshuato, sapru v'goyim kevodo, b'chol ha'amim nifleotav, ki gadol Adonai. Omulam me'or norahu al kol Elohim yalla la yalla la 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 yalla la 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 yalla la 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 yalla la yalla la yalla la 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 yalla la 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 yalla la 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 yalla la yalla la yalla la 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 yalla la yalla la yalla la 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 yalla la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 la. Yismechu hashamayim, yismechu hashamayim, yismechu hashamayim, v'tagil
haaretz yismechu hashamayim yismechu hashamayim yismechu hashamayim v'tagil haaretz Yiramayam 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 Umelo Yiramayam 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 Umelo Yismechu hashamayim Yismechu hashamayim Yismechu hashamayim V'tagil haaretz Yalo sadai v'chol asher bo az yeranenu kol atzei ha'ar Lifnei Adonai kiva kiva lishpor haaretz yishpot tevel b'tzedek ve'amim be'emunato Adonai malak tagel haaretz yismechu im rabbi Or zaru ala tzadik ol yishrei lev simcha simchu tzadikim b'Adonai vehodu lezecher mizmor shir anashir chadash ki niflat asah shir yimenu zroa kodsha hodio Lifnei Adonai kiva lishpor haaretz yishpot tevel b'tzedek ve'amim ve'meisharim 19 Adonai malak yekazu amin yoshev kerubim tanut haaretz Tami anasei hayita lahem v'nokim ala lilotam Romimo Adonai Eloheinu v'hishtachavu har kodsho Romimo Adonai Eloheinu v'hishtachavu lehar kodsho Ki kadosh Adonai Eloheinu Romimo Ki kadosh Adonai Eloheinu Romemu Romemu Adonai Eloheinu v'ishtakavu lehar kodsho Romemu Adonai Eloheinu v'ishtakavu lehar kodsho We rise turning page 20 Mizmor le-David, Havul Adonai b'nei Elim, Havul Adonai, Kavod va'oz Yalala, Havul Adonai, Kevod Shemo Ishtachavul Adonai be'adrat kodesh, Kol Adonai alamayim elakavod yirim Adonai amayim ravim Kol Adonai ba'koach elala Kol Adonai Adonai shover arazim, v'shaber Adonai et arzei avanon, v'yarkidem kemo egel Livanon, v'siryon kemo v'nere'emim, kol Adonai Chotzev lavodesh kol Adonai yachil midbar Yachil Adonai midbar kadesh Kol Adonai yechol el ayalot
Kulo Omer Kavoy Adonai Lama Bo Yeshava Yeshev Adonai Melech Leolam Adonai Oz Le'amo Yiten Adonai Yevarech Eramo Bashalom Ya Elai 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 Ya Elai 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 Ya Elai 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 Ya Elai Elai Ya Elai Elai Ya la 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 ya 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 la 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 ya la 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 ya la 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 la. You may be seated. From the high energy of the psalm that we recite on Friday to the sort of peacefulness of Lecha Dodi as we enter into Shabbat. Lecha Dodi likrat kala pnei Shabbat nikabila. Lecha Dodi likrat kala pnei Shabbat nikabila. Shamor b'zachor b'dibor echad Hishmianu elam yuchad Adonai echad Ushmo echad L'shem utifer v'litila Lecha Dodi Dodi Lecha Dodi likra kala Penei Shabbat nikabila Lecha Dodi likra kala Penei Shabbat nikabila Likrat Shabbat lechu v'nelcha Ki mekor habracha Meirosh mikedem Nisuchas of Maaseh b'machshava tchila Lecha Dodi Dodi Lecha Dodi likra kala Penei Shabbat nikabila Lecha Dodi likra kala Penei Shabbat nikabila Mikdash melech ir melucha Ko mitzei mitoch ha'afecha Rav lach shevet bi'emek habaka Ve'hu yakmol alaychem la Lecha Dodi Dodi Lecha Dodi likra kala Penei Shabbat nikabila Lecha Dodi likra kala Penei Shabbat nikabila Hidna arim me'afar kumi Liv shibigdeti partechami Al yad ben Yishai beit alachmi Koreva el nafshi ge'ala Lecha Dodi Dodi Lecha Dodi likra kala Penei Shabbat nikabila Lecha Dodi likra kala Penei Shabbat nikabila Hitoreri Ki va'orech uri shidaberi kevod Adonai alayich nigla Lecha Dodi Dodi Lecha Dodi likra kala Penei Shabbat nikabila Lecha Dodi likra kala Penei Shabbat nikabila Bo v'shalom ateret bala
בשמחה ובצוהלה, תוך אמוני עם סגולה, בואי חלה בואי חלה. לך דודי דודי, לך דודי לקראת כלה, פני ג'בני קבלה. לך דודי לקראת כלה, פני ג'בני קבלה. We take our seats, continuing on page 23. מזמור שיר ליום השבת, להוד טוב, להוד טוב, לזמר שמך העליון. צדיק אתה מה יפרע, כי ארז בלבנון יתקש עולים, בבית אדוני בחצרות אלוהינו יפריחו עוד ינובון בסבע, תשנים ועננים יהיו להגיד, כי אשר אדוני צורי ולא עוולתה בו. אדוני עדותיך נאמנו מאוד, לבבך נאווה קודש, אדוני לאורך ימים. Mourner's Kaddish, page 24. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברך חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב יאמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו, לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמא ויאמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ויאמרו amen. We ask you to please rise. We turn to page 28. We begin the Ma'ariv service. Take our seats, continuing with the blessing of creation. Baruch atah Adonai Makam Hashem. Umavir yom umevir laila, umavir ben yom uven laila, Adonai tzivaot shemo, Elchai v'kayam, Tamid yimloch aleinu le'olam va'ed, Baruch atah Adonai, Hamariv Aravim, Ahavat olam b'ed Yisrael, Amcha ahavta, Torah u'mitzvot, chukim u'mishpatim, otanu limadita. Al ken Adonai Eloheinu, b'shachvenu v'kumenu, nasiach b'chu
חוקיך, ונשמח בדברי תורתך, ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו ואורך ימינו ואורך ימינו, ובהם נגה יומם ולילה, יומם ולילה. באהבתך תסיר ממנו לעולמים, ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. Continue silently, page 30 and 31. Adonai Elohechem emet. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ובני ישראל חנו שירה בשמחה רבה, ויאמרו כולם מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורדי לא רוסף אלה. מלכותך ראו בניך בוקע ים לפני משה, זה לי ענו ויאמרו אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלום יד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Top of page 33. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים. ופרוסולנו סוכת של מקום תקנין לביצת טובה. זה כנפק את הסרר כי השומרים מטרה, כי מאחרנו מדוש מטרה. ופרוס עלינו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני הפורש סוכת שלום עלינו,
כל עמו ישראל ביה ירושלים ושמרו בני ישראל את שבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם ביני ובין בני ישראל אותי לעולם אותי לעולם אותי לעולם ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם כששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם וביום השביעי שבת וינפש שבת וינפש שבת וינפש ושמרו בני ישראל את שבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם יתגדע ויתגדע שמי רבה ביעמדי ורק ירותי וימליך מלכותי בחייכון ויומכון ובחייך בית ישראל בגלה ובזמן קריב ויאמרו אמן בגלה ובזמן קריב ויאמרו אמן יהי שמי רבה מברך לעולם עולם ימיה יתברך יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן ביעלמה ויאמרו אמן ויאמרו amen. The Amidah, which begins on page 35 tonight, be sure to include for Rosh Chodesh, Eloheinu ve'Elohei Avotenu Ya'ala v'Yavo on page 36, and then Al HaNisim on page 37 for Hanukkah.
Ose shalom bimromav, hu yaseh shalom aleinu, v'al kol Yisrael, v'yimro yimru amen. Yaseh shalom, shalom aleinu v'al kol Yisrael. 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 V'yimeru. Shabbat shalom. Thank you for braving the Arctic tundra and the appreciation that we have that we're not in Chicago. So if you were in Israel at this time of year during Hanukkah, you would notice that during Hanukkah, the popular messaging there about the holiday is very different than it is here in America. In America, Hanukkah is about candles and presents. In Israel, it's more about the historic victory over Greek culture. It's not just the military aspect so much as the Maccabees' success in taking Jewish life back from the Hellenistic influences of the Seleucid Empire, as well as the Hellenized Jews who were so willing to assimilate. That is that the celebration of Hanukkah for Jews at the end of the day is really a statement that we are the Jews who lean into history and tradition and do not seek to assimilate into the surrounding culture. It's a theme many believe gets lost here in America, where the celebration of Hanukkah derives so much from its overbearing Christian cousin. Ironically, in a number of ways, we mark Hanukkah in America with practices born of assimilation. Several months ago, I finished reading Dara Horn's new book, People Love Dead Jews. It was one of the books that was suggested for the Jewish Book Fair. It's a collection of essays about the fascination that we have and that the rest of the world has with the tales of Jewish suffering, of persecution, and genocide. And in her chapter on the anti-Semitism that you can find in the Soviet Union, she distinguishes between what she calls the Hanukkah version of anti-Semitism and the Purim version of anti-Semitism. She says that Hanukkah anti-Semitism is that which destroys Jewish civilization from within, from pressuring Jews to gradually become non-Jews. Whereas Purim anti-Semitism is a little bit more direct at the end of the day. It's kill all the Jews. The Hanukkah version is obviously more subtle. It accomplishes what is described in the first chapter of the first book of Maccabees. There we read that the Hellenized authorities convinced some of the Jews to build a gymnasium in Jerusalem, and some Jewish men reversed their circumcisions so that they could compete in that gym. And in so doing, according to the text, they spurned Torah, and they spurned the covenant with God. And so amidst all of the fun that we have here imitating our Christian neighbors by layering gift after gift after gift for 8 crazy nights, one might see how the real and deeper meaning of the holiday is lost. Dana Horn is correct. Assimilation has, throughout Jewish history, created a powerful gravitational force that has pulled Jews away from Judaism and out of Jewish life. While in America, we have signed up eagerly for this kind of assimilation in the Soviet Union, and under the Russian czars who preceded them, anti-Semitic tactics were employed to solve what they perceived to be the Jewish problem.
So the sources of thinning of Jewish identity here and there may be very different. However, the outcome is the same. So that's one side of Hanukkah. There's another side, one that perhaps feels a little bit better for us. We have a better feel for it in this corner of the world. The Hanukkah symbol is that of light. And our duty, while we're busy not assimilating ourselves out of existence, is to make sure that we act in ways that ultimately illuminate the world around us. At this time of year, the psalm that is most closely associated with Hanukkah is Psalm 30, which aptly begins, Mizmor Shir Chanukat Habayit LeDavid, a song for the dedication of the house. The word Hanukkah literally means dedication. And that Bayit, the house that's referred to here, is the Beit HaMikdash, the temple in Jerusalem. Given that this psalm was probably written about 800 years before anyone had heard of a Maccabee, it's clearly not referring to the Hanukkah story, but more likely the original Chanukat HaBayit, the dedication of the first temple by Solomon. Further down in that psalm, we read, Ba'erev Yalin Bechi V'la Boker Rina. One may lie down in weeping at night, but at dawn we hear shouts of joy. Light is a symbol of the victory over darkness. Although we may suffer in dark times, redemption is always there around the corner. But the symbols must lead us to action. Joy doesn't come with the symbol, unless we make it so. So if the Hanukkah candles do not lead us to a place of doing something concrete where we actually improve the lives of others, we've missed the point of Hanukkah. If we allow Hanukkah, if we allow this holiday, or any Jewish holiday there as well, merely to wash over us with the sense of joy and gifts and the overconsumption of very greasy foods, then we've not heeded the message. And we've truly lost what can be a Jewish lens on life. Our goal in this season, as much as it is to maintain tradition, is to remember our covenant. It's to resist assimilation by passing on the joy and the thanks and prayer to our children. And it should also be to make a difference, to cast more light through action, to bring about Chanukat HaBayit, to rebuild a Jewish world, in which we illuminate the larger world, a world worthy of God's Shekhinah, God's presence to dwell within. And so, a joyous and a meaningful Hanukkah to everybody. May we all be rededicated in this season to improving the lives of others. Shabbat Shalom, Chag Urim Sameach. We turn back in our Siddur to page 48. We continue with the bracha for Shabbat. Eloheinu v'Eloi Avoteinu ritzei v'imnuchatenu kachenu b'mitzvotecha v'tin chelkenu b'toratecha sabenu mituvecha v'samchenu b'yeshuatecha v'taher libeinu li'ovdecha be'emet v'hanchilenu Adonai Eloheinu v'yava uvratzon Shabbat kodshecha v'yanuchu v'Yisrael mekadesh shemecha Baruch Ata Adonai mekadesh haShabbat Yitkara v'yikara shemei rabba men b'yom adivra chirutei v'yamlich malchutei b'chayechonu v'yamechonu v'chay dechol beit Yisrael b'agalav izman kari v'yimeru
Yesh Meraba Mivarach Le'alam Olam E'amaya Yitbarach Yitbarach V'yishtabach V'yitpa'ar V'yitromam V'yitnaseh V'yithadar V'yitalev V'yitalal Shmei L'Kudesha Brichu Le'ela Min Kol Birchata V'shirata Tidbgata V'nechmata Damiran V'yelma V'yimeru Tidgabal Tzilor V'avron Decho Yisroel Kodam Avuhon V'shmei V'yimeru Amen Yehi Shlama Rava Min Shemai V'chayim Aleinu V'yal Kol Yisroel V'yimeru Amen Ose Shalom B'imromav Hu Ya'aseh Shalom Aleinu V'yal Kol Yisroel V'yimeru Amen. We rise for Kiddush. The COVID cough just lingers and lingers and lingers. Page 49. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei peri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'ratzavanu v'shabbat kodesho b'yava uvratzon inchilanu zikaron l'maseh v'reshit ki hu yom techila l'mikra'i kodesh zecher l'tziyad Mitzrayim kivanu avakarta fiotanu kidashta v'kohavim v'shabbat kodshecha v'yava uvratzon hinkaltanu Baruch atah Adonai Mikadesh HaShabbat. Page 51. Aleinu l'shabeach l'adon hakol l'atei gedula Breshit shelo asanu ki goyei ha'aretz ולא שמנו כמטבחת האדמה שלא שם חלקנו כהם וגור עלינו ככל המונם ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש Shamayim v'yosei haaretz u'moshav yikaro b'shamayim mima'al u'shchinatu zo b'govei meromim hu Eloheinu ein od emet malkeinu v'zulato k'katuv b'torato וידעת יום והשבות אל לבביך כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ימעל ועל הארץ מתחת אין עוד כתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד ושמו
Saddened to announce the passing of Rita Warren, grandmother of Ariel Lyons Warren, we say to you, Hamakom Yenachem Etchem B'Tok Sha'ara Avei Tzion B'Yerushalayim. May you be comforted among all the mourners of Zion, Jerusalem. Our hearts also go out to the families of Robert Brown and Shelley Beckford, and we're observing the yahrzeits of Adrian Darlow, Annie Solomon, Bob Gilbert, Celia Goldberg, Charles Conaway, Dan Marom, Dorothy Jacobs, Elaine Greenberg, Elaine Merwin, Ernest Levitt, Gladys Einstein, Henry Lurie, Ida Lincoln, Jean Goldberger, Martin Belasco, Nehemiah Hampel, Rita Cantor-Bernstein, Rose Schneider, Ruth Garvin, Sarah Dittman Hurwitz, and Shirley Geyer. All those observing yahrzeit, all those in a period of mourning, we invite you to rise. Words of Mourners Kaddish, page 52. Yitgadal v'yitgadash Shemei Rabbah, v'yalma divrach Yerutei v'yamlich malchutei, v'chayechon v'yomechon v'chayei d'chol Beit Yisrael, ba'agala u'vizman kariv yimru amen. Yehi Shmei Rabbah mevorach li'olam alamei amaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'yit hadar, v'yit aleh, v'yit halal, shemei kudisha, brichu. Le'ela min kol birchata v'shirata. Tushbechata v'nechemata, da'amiran v'yalma v'yimru, amen. Yehi shlama rabba min shemaya. V'chagim aleinu v'yal kol Yisroel v'yimru, amen. Oseh shalom v'imromav. Hu ya'aseh shalom. Aleinu v'yal kol Yisroel v'yimru, amen. May be seated. Things are slowing down a bit. Quiet over the next week, but a couple of announcements to keep you engaged. So the morning minyan every day from 9 a.m. on Zoom. Certainly over the next week we can use a little bit of help. So if you have a morning where you can join us, please do so. Join on Sunday. Our CBS women are going to the Midtown Terrace Veterans Home, and they're going to play bingo with our veterans, and I'm sure they would like any and all participants, so please feel free to join. Our men's club has a business meeting and dinner in person Monday the 26th at 7 p.m. More information can be found in the bulletin. The office will be closed this Monday. The office will be closed the following Monday. And then just a couple sort of lead, save the date information. Our casino night will be on February 4th. We're hoping to have a lovely crowd and a lot of fun. Come down and join us and have a wonderful evening with your fellow congregants and friends. Also, at the week of February 17th to 19th, we will have a scholar in residence, Rabbi Erwin Kula, a friend of mine for many years from Camp Ramah. He's the author of Yearnings, Embracing the Sacred Messiness of Life. And he'll be our scholar, also sponsored by the Federation because of it's Yom Limud on Sunday, so he'll be speaking there. We'll have several opportunities to hear him. Put that on your calendar. He works at CLAL, which is one of the organizations that really makes a difference in the world. So I invite you to come down and join us for those. Any other announcements I've missed? All right, let's conclude. We'll conclude with Hatikvah. Maybe it's a little warmer in Israel. Page 395. Please rise. O Lord, believe pnima nefesh Yehudi homia ufate mizrach kadima in Letzion Sophia. O Lord, that yigvatenu hatikva b'shnot abayim leotan chofshi be'artzeinu Eretz Zion Yerushalayim liotam chofshi be'artzeinu Eretz Zion
Zion Yerushalayim. Please find someone to bless. Yivarechecha Adonai v'yishmerecha. Ya'er Adonai panav elecha v'yechoaneka. Yisa Adonai panav elecha v'yasim lecha shalom. Shabbat shalom.